السلام عليكم بونجور تو الموند. اقتراحي لكم اليوم واحد الوصفه ديال واحد الغريبه سهله اقتصاديه زوينه ولذيذه. الوصفه الاصليه كانت لرشيده مهاوش، خديتها من عند رشيده مهاوش واليوم بغيت نتقاسمها معكم لان فعلا كتستاهل. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous une recette de Rachida Mhaouch, une recette de ghriba très simple, très facile à faire et très économique et en même temps très très délicieuse. وقبل ما نبداو في الوصفة نبغي نرحب بالمشتركين الجدد، نقول لهم نتمنى ان القناة تعجبكم ومحتوى القناة يعجبكم، ونتمنى انكم تخليوا لي تعليقاتكم ولايكاتكم. Et avant de commencer, j'aimerais bien souhaiter la bienvenue aux nouveaux abonnés. J'espère que le contenu de la chaîne vous plaît et laissez-moi vos commentaires, je les lirai avec joie. باش نصاوبوا هاد الغريبه غادي نحتاجو، انا هنا غيرت شويش ديال المقادير. غنحتاجو 250 غرام ديال الزبده اللينه اولا بحراره المطبخ، غنحتاجو 200 غرام ديال السكر سنيده، غنحتاجو 150 مليلتر من الزيت، غنحتاجو 100 غرام من الجلجلان، 100 غرام من اللوز اللي هرمشتو، 100 غرام من الزبيب اللي قطعته طريفات صغار، 2 بيضات، تقريبا واحد 750 غرام ديال الدقيق. وكيبقى الدقيق يعني على حسب الحاجه، تقدروا تحتاجوا واحد 20 غرام زايده او 20 ناقصه. وغنحتاجوا 10 غرام من خميره الحلويات وشويه ديال السكر ثقيل للتزيين. Donc pour préparer ces repas, nous allons avoir besoin de 250 grammes de beurre à température ambiante ou de beurre mou ramolli. Nous allons avoir besoin également de 200 grammes de sucre semoule, 150 ml d'huile, 100 grammes de graines de sésame, 100 grammes d'amandes concassées, 100 grammes de raisins secs coupés en petits morceaux, 2 œufs, à peu près 750 grammes de farine, 10 grammes de levure chimique et du sucre glace pour la finition. غادي ناخدو واحد الاناء كبير وغادي نخدمو فيه اولا نضربو مجموعين الزبده ديالنا والسكر حتى نحصلو على شبيه كريمه. من بعد غادي نضيفو الزيت، غنضيفو الجلجلان، اللوز، الزبيب، البيض، ونعاودو نخلطو مزيان. وفي الاخير غادي نزيدو الدقيق اللي عندنا مع خميره الحلويات شويه بشويه، ونبداو نخلطو حتى نجمعو مزيان العجين ديالنا ونحصلو على واحد العجين متجانس. Donc on va prendre un grand récipient, on va y mettre le beurre et le sucre, on va bien les travailler pour obtenir une genre de crème. Ensuite on va ajouter l'huile, les graines de sésame, on va ajouter les amandes, on va ajouter les raisins secs et on va remélanger. On va ajouter les œufs, on va encore mélanger et à la fin on va ajouter petit à petit la farine et la levure et on va pétrir la pâte jusqu'à obtenir une pâte homogène et lisse. فاش نساليو غناخذوا العجين ديالنا وغادي نبداو نصاوبوا كويرات اللي يكون القد ديالهم تقريبا قد جوزه، ونحطوهم في القلاطه ديالنا اللي يكونوا بطبيعه الحال يا اما دهناها او لا فرشنا فيها ورق الطبخ. وبالنسبه للاشكال التزيين كيبقاو اختياريه. انا عطيتكم في هذا الفيديو 3 طرق، اما بالنقاش كنبداو ندوزوه في الدقيق وننقشوا به الغريبه ديالنا، اولا بهذاك الطابع اللي على شكل بيستون اللي كنقدروا ندخلوا فيه اللي كيصلح لجميع الحلويات، بزاف ديال الحلويات، انواع الحلويات كالمقروط او المعمول
او لا بهذاك الطابع فقط اللي كنطبعوا فيه من الفوق، حتى هذاك نقدروا نديروها به، يعني كنقدروا نزينوا هذه الغريبه باي طريقه بغيناها. ومن بعد غندخلوا اللاطه ديالنا للفران اللي يكون مسخن على درجه حراره متوسطه 180 درجه، وغير تبدا تحمر لينا وغنخرجوها من الفران. دونك فوالا. Par la suite, on va prendre notre pâte et on va confectionner des petites boules de la taille d'une noix. On va les disposer sur notre plaque chemisée de papier sulfurisé. Ensuite, on va les décorer, ces boules, comme on le désire. Ici, sur cette vidéo, je vous ai montré 3 façons pour les décorer. Soit en utilisant la petite pince qu'on fait passer à chaque fois dans de la farine pour qu'elle ne colle pas à la pâte. Sinon, on peut utiliser le tampon à piston qu'on utilise pour le marmoule ou pour les macrottes, le blanc. Sinon, on peut utiliser tout simplement le tampon qu'on fait passer par-dessus la boulette, le gris. En fait, pour la décoration, vous pouvez le faire comme bon vous semble. Et après avoir fini de préparer toutes nos boules ou nos ribas, on va les cuire dans un four qu'on a préchauffé à 180 degrés jusqu'à ce qu'elles deviennent un tout petit peu dorées, et on va les sortir. Ça va nous prendre à peu près une 15 à 18 minutes. بالنسبة للطهي غادي يشدنا تقريبا من 15 حتى ل 18 دقيقة، وكيبقى بطبيعة الحال على حسب كل واحد والفران ديالو. هذه هي غريبه ديالي من بعد ما خرجتها من الفران. ما بقى ليا دابا غير نرشها اولا نزوقها بالسكر ثقيل اولا السكر كلاصي. Voilà, ce sont mes ribas après leur sortie du four. Il ne me reste plus qu'à les saupoudrer de sucre glace pour le dressage final. هو هذا الشكل النهائي ديال الغريبه ديالي اللي بغيت نبارطاجي او نتقاسم معكم اليوم. نتمنى ان الوصفه تكون نالت الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تجربوها، لان فعلا واحد الغريبه اللي هشيشه ولذيذه وكتعطينا كميه وفيره جدا. Voilà. Après finition, ce sont mes ribas, la recette que je voulais partager avec vous aujourd'hui. J'espère que la recette vous a plu. J'espère aussi que vous allez la tester parce que c'est vraiment
des غريبة très fondantes, très délicieuses et économiques à la fois. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير. À très bientôt.